Kashnami kay tutamantapi ña chayamunchik kay comunidad Puerto Vallalonman 7:12 minutostami chamushkanchik. Kay ratomi ña transporte Chimborazomanta uriyakunkuna tukuy Guayaquil llaktamanta shamuq wawkikuna panikuna, nachu? Kunan ña uriyakun kaypi pani Caro Tene, pani Segundo Aime. Espera, espera, a mí no, no, no. Gracias. Ok, pastor. Pani Manuela, pani Rosa. Pani Paula. Pani Luz María. Pani Rosa Tuaza. Wawki Francisco Fernández. Wawki Manuel Sandoval. Rosa Yolanda. Pani Josefa Tuaza. Wawki Nicolás. Pani Ana Mayanza. Kaypi muriyak wawki flamante novio. Pani novia. Wawki presidente de la iglesia. Pani Marixa Duche. Segundo Aime Mayanza. Pedro Chuma Fernández, Josefa Chuma. Ya, ya bajó la paracaídas, sí. Pani Luz María. Pani María Magi. Wawki José Aime. Pani Manuela Aime Fernández. Chay uriakun wawki abogado Chango. Wawki Papaguillo. Wawki David Yanqui. Kaypi uriakun wawki director de Emaús. Kaypi uriakun wawki Luis Fernández. Ña tukuy ña uriakukuna yachin. Pani Manuela Fernández. Ama ya yo café como Las 3 hay que llamar. Para las 12:30, para 3 de la tarde hay que llamar. 3 de la tarde. Desocupar 3 de la tarde. Para 3 de la tarde, sí. Pani Juana Paca, chay uriakun ñukanchik kay shuk wawki suegro, padrino. Ese. Pani Nieve Chimbolema. Chay uriakun shuk shamuq punllapak novia. Ña shuk sakirishka yachay dormirishpa ña último horas uriagrin. Kay shuk pani Manuela Tuaza, mama madrina y mama suegra pish pay kan. Eso es ña kaypi kunan kay tutamantapi. Ña chaskikunkuna wawki Pedro Aime. Buenos días. Ñukanchik hatun amo presidente de la iglesia. Ña alli shamushka nishpa kunan kay tutamantapi chaskikunkuna ña. Kaypimi kan. Asha medio chiri chirilla tutamanta kashka, pero igual chashna ya ministeriomantaqa kaypi kana kashkanchik. Ña kaypi kan listo mesapi tiyarinkapak, ña bancakunapish allichido, ña alli shamushka nishpa ña chaskikunkuna ñukanchikta kay llaktata pushak, iglesiata pushak wawkikuna. Kaypi ña carro rin. Vayan nomás, vayan nomás, takajaban, vayan. Así tutamonte, ok. Chikanki. Kaypi mama, kay llaqtapi kawsaq mamakuna ña chaskikunkuna alli tutamanta buenos días nishpa chaskikunkuna ñukanchikta ñachu. Chashna shinami kashkakuna kay sumak tutamantapi kay sumak grabacionta rurakushkanchik. Kunan 9 de diciembre del año 2010, wata punlla 7 horas 20 minutos kaq.